kadagiti agduduma hapasamak iti biyan. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nangidulinam itinapos ko la jacket ko, pipito lakay. At da iti cabinet mo, bakit? Ay nawaw, di ko di mo idulin taramatag ita. Ne, sa dino ti papanamaya, bakit? Katrabiin. At dati campaign rally dagiti kandidato iti ayan damari Elisa lakay. Kahit, mapan ka manan? Una, mapanak agdengeg, kan dumawat iti kwarta, no at itagda. Anya? Tapno da may gatang iti masapsapol, kan pangpariban ko matlaan ti daduma. Ay, agsardan ka man, bakit? Nakababain ti kastar aramidam. Kanya tinakababain ijay. Na, dawatan mo't amin na politiko. Italaang mananday to eh. Iso agun dawayan tayo kitdi. Apay ka pa oy. Good morning, lakay. Agtugaw ka tagkapita. Ne, mayat tiisem mo Luisa, bakit? Siyempre, adamanan ng tud idirabi. Anya? 500 tintud dalakay. Isupay mo day jay Una yan. Day taagdawat ti amamait. Kano iso ti uso italakay. No managbabain ka, awan di ka makaraman. Kahit nasaya at nga rod ti kasta agalad ti may sa abutante? Mangtad damot kami, no kasta dumawat kami. Ay pang-asim, bakit? Isardeng mo ti kasta nga aramid mo. Ang tugaw ka kiidin tagkapita. Inggatang ko iti tinapay ti inted dagiti kandidato idirabi eh. Diyak kayat data. Kukwamlatan. No siya, adda ti prinsipyo kiti biyag. Sa anak akasken ka amabaybayadan. Umayak man maki-standby tatang. Mayat apagpwestuan ti sangwanan ti terse na yo. Tasidag ti kalsada. Ay nawaw. Papay kuma no asidag iti kalsada. Sigurado nga adu ti lumabas nga kampanya inton madamdama tatang. Kahit Siyempre, panagdadawat manan ay unay ka na nakaw. Sana na saya ti kasta. Ay natatang. Saan nga uson ti agin sisingpet ita panawan? Hindi. Masapul anatara tayo, tapno makaraman tayo mata. Kinapudno na. Dakkel matan ka tinaurnong ko. Nanayunan manan idirabi iti 500. No kasta, si nga raw di tataulan ti asaw, idirabe. Ay, nalabit kasta tatang. Narabianak ka tanagawid. Ngam, worth it mat. Adamot na yon iti urnong ko. Unay kan Luisa, anak ka. Para mo't amin na lumablabas. Ay, nawaw. Mamin, ano ka di nga ibagak kada kayo? Amasapul anatara tayo itaapanawan, tatang. Ay, siya kung di mababay ni ti kastagar aramida. Awatan nyo to'y vest, kalugong kan payo ngayon tada. Na, di mo matgayam usaran. Ngam dawat ka matadawat. Saan nga ron agamit ti kayat ko? Ano kumangay da kita? Kwarta ti ka sa pulak, tatang. Ay, di ka maun. Na, agure ka. Ni tata kulas ti sumungad Di mo ibaga nga graban ti ama ni Remy akalugaran tayaw nga ngay nga opisyal kadawatan may. Panawan kayo pa'y tatang. Kasaritak ni tata kulas. Tapno amok no kaano nga agawid day ta areme. Arak mo, pipito lakay. Ay, nawaw? Nangalami ti arak bakit? Sa din no kumapay ngay. Intadagiti kandidato Inted da? Wano dinawat mo? Awanan ti ado nga sao.
Awatam kit day, tapno adaagas ti bannog mo nagtrabaho. Ay, diyak kasapulan day ta bakit? Diyak kasapulan day ta nga arak. Saan na mabayadan iti arak ti butos ko? Na, aginarte ka pa'y laang mat dita? Di mo kaya tilibre? Kas na ko nakitayan. Saan na mabaybayadan iti uray anyaman ti butos ko? Aha, no di mo kayat. Mga among ka ah? Syaklangan ti uminom. Nagadula ka nga artim dita? Ay ti masapul mo, pipito anak ka. Amangan no limablabas ni Luisa dito itatang. Awan mo ta nakita. Sa dino tinapanandaya. Diyak man ang mutatang. Diyak nasiputan arim mormot gayam. Saan mo't nagpakada kanyak? Ay nawaw. Abangan no nag-house to house manain. Amangan ko nakno ag-house to house manen tatang. Ay wine. Malagip ko man. Nagawid sa amatin ni Remy dita balayda. Naku na ni Luisa kanyak iday. A plano na timapan ni Jeb balayda Remy. No kasta. Nalabit nga iti ayan da Remy. Tinagturungan na, tatang. Agkape-kapay, Luisa. Ay, agyaman naklaunay ah. Ay, kumusta nga iti kampanyayo iti sabali a lugar? Nasaya at latamot. Kaya't ka diya sa unday ta. Adanam nama ang mga baka? Depende Makita inton malpas ti pa nagbubutos. Sapay la kumaa, tamapagasatan mo da tao. Ay, sigurado day ta. No saan ka nga imot? Talaga mga baka. Kas kadagiti daduma kandidato nga am mo. Ay, amakan kunak no. Ada pang merienda dita. Ay may kakaditap no dumawat iti kwarta kanya. Ay, pang merienda laang mo. No ada. Ay napasensyakan. Ngam sa anak akas kadagiti daduma a kandidato nga ado ti kwarta na. Ay nawa, nakaimimot ka mo't. Pang merienda laang di ka pa'y mangtad. Kasano lang no makatugaw ka. Maawatan na kuma, Luisa. Ay, no kastalaang awan latamok. Talaga adi ka mangabak. Uray pupuutan. Uray pupuutan day jay aremi lakay. Ay nawaw. Di ka maawatan bakit? Apay aya. Nakaimimot launay. Apay. Di nakainig ka ni ti kwarta, ididimawat ka? Iso akas tamad di bagbagam? Nakaimimot nga rod. Pang merienda lang mat adaw-dawatat ngam di na pa'y may tudmat. Saan mat nga amin a kandidato ket baknang bagait? At dalat tadag iti simple a kandidato. No siya, jak to ibutos day ja aremi. Jak to pulos inayon tinagan na itilistaan ko. May sakamat bakit? Awan ti prinsipyong ipabayad mo ti butos mo. Ay wala ah. No asino ti mangyawat, iso ti may lista. Nimbagngal daw yun, tataandoy. Ay, kastabat kan ka, Remy. Ibatik ko matoy daduma apulyetos dito'y tersena yo, tata. Ayun Ibatim laeng dita. Tamangala dagiti umay gumatang dito'y tirsenak no kayat da. Agyaman naklaunay, tata. No adda ti tarpulin mo, mangipaskil kamutan di tasangwanan. Ay na, agyaman naklaunay, tata. Awan ka di pinurdiya mamangiwaras iti pulyetos mo. Ada, ngaman manulaeng. Tamanulaeng mati budget ko. Saan akas iti daduma dita akabailan dati mang purdiya iti ado. Kun mangtad iti pang merienda dagiti tattao. Tinapatag kahit mayat ti serbisyom no mga baka. Laglagi pa asan nga amin nga agbutbutos kahit mabayadan. Sa bagay at tata. Agyaman nakmanan. Mawantay niya man na. Good luck, iti pa nagkampanya. Na, adamot tarpulin ken pulyetos day jay aremi dito'y tersena yo, tatang. Wan, inyag na pimanidikal man. Ay nawaw, apay a pinalubusan nyo pa'y laang amang ipaskil dito'y. Awan matidakas na katanakaw. Nakaimimot day jay kandidato, tatang. Na, Idi napalak idyo balayda, awan pulos inted na.
Uray sa nga gasot no isaw. Saan lang nga dayta? Nagtamnay pa itiin pasangon na kanyak kakapay. Unay ka na nakaw. Di ka lagbay na rupat kwarta. Apay, suportaran nyo pa ilang day areme. Wan, gaputamok akabailan na ti agsirbay, anakaw. Ay natatang, nagrigat to pa'y amadawatan. Day taag sirbin tulakit din. Maawatan tayo kuma. Asaan nga amin na kandidato. Kadakkel ti budget da para iti panagkampanya. Nupay kasta, ibutos tay laktay da. Nang runa no ammo tayo akabailan damay ti agsirbay. Nakita ka naggapo ni Remy di tayan niyo na nahuana. Nagkumusta laeng, apay kaday. Ibutos yo ka di, day dya kalugaran tayo nana. Ay katwan na, takas makita kat kabailan na mo tiyang serbay. Ay na, di yo ammo ti husto akin na tao day dya Remy nana. Ay nawaw, anyat kayat mo asawaan, Luisa. Kano nakaimimot? Kasanumat ang naibagam ang naimot ni Rime. Ay, basta, imot day dya nana. Iso ano siyak ti da kayo, di yo ibut-butos day dya tao. Amangan mo, no may saka kadagiti butantay. Ang mahilig a dumawat iti kwarta kadagiti kandidata. Iso akasta ti bagbagam. Anya ti ko nam itayan na nawana. Sikat is istoryaan ni Luisa. Nakaimimot ka kanaw. Anya? Ay, jak maawatan no apay akas jemutan ti bagbagana. Nasakit siguro tinakam na nana. Jak ngamin pinagustuhan idin aminsan ka. Pinagustuhan? Wan, imay di mawat iti kwarta iti na minsan. Pang merienda na ko nana. Ngamjak piman lang tad. Takurang mat nga rod ti budget ko. Kunak to maut. Hostaw ti atap ka. May samo day ta Luisa. Rupat kwarta maut. Wan nga rod nana. Agam di mulat ta ikaskasaw. Noan niya ti marmaritis na. Saan nga umanay dayta apakadismayaam. Panunutaw nga dalata dagiti butantay nga adda prinsipyo na. Dagiti butantay asaan ang mangilakaw iti butos na. Ay bagbagaam man ta asawam pipita. Ay nawaw, apay ni bagat ko, nanawana. Nalae nga mang dadaol iti kandidato. Saan laeng ang napagustuhan ti kaya na mang dadaolan. Anya, Kinasaritak idi na minsan. Kanakuna na nga imot kanon ni Remay. Iso ang nasaysaya at no jak ibutaws. ay nawaw, uray da kayo? Kasta timbaga na? Kastamot lang ti mapan na is-istoryaan ni Paradaan. Ay talaga rupat kwarta day tang asawam. Ay, jak ilibak dayta. Tapod numot nana. Tunggal eleksyon, kat may samot amang ilaklako iti butos na. Sana nasaya at ti kastagalag ti may sabutan tay. Pudno launay nana. Mala, di kay madalagan. Kasaritak tumanan ti asawak. Nasaya at magtaimay ka dito'y balay, Luisa anak ko. Apay ka di tatang. Nadamag mo ka da iti chismis may papankan ka. Ay nawaw, anya chismis day tatang. Rupat kwarta ka kanaw, abutantay. Asino mo tinakadamagan nyo iti dayta? Nangagkaw, ti saritaan na gitipada ka pasaheraw, hindi na pasentruak. Anya? Makitam da ita. Si kamot lang, tinakababae ni te kastaga ramid mao. Sigurado aday jay areme tinangi marites. Gunggo na ma. Taugalim di parikaw. Dawat ka adawat. No di ka may kan, matitirik nam. Dadaulim pa yan di kandidato. Ay na, baliwang mantikasta nga ugalim anak ko. Laglagi pa nga dadagiti kandidato, nga wanti maitid da kwarta. Nga mayat mo ti serbisyaw akabailan dangay paay. Nasyak pa'y lang tiguraan dagita tattao. Nagbalinak lang mat a practical, takasapulan tayo nga ron ti kwarta.
Saan ka maichismis no nagululimag ka? Sikamat lang ti makagapo. No apay anaamuan dagiti kalugaram tayo, ti maipapan iti aramid mo apan nagdawat ka dagiti kandidato. Dua nga aldaw laang kat eleksyonan. Makita day dya, Remy. Awan ti maala na abutos kanyak. Uray pupuutan na. Bakit? May salaang ti butos mo. No ado ti mangibutos kan kuana, sigurado ang mga baklat na. Itikas dya kinaimot na. Para makita ah. Di ka agsawa kasta. Tano mangabak ni Remy. Awan nakababain ka bakit? Kasano nga agpatulong ka kan kuana? No iso ti mapagasatan nga agtugaw. Nalpasen ti eleksyon. Nangabak mo't piman ni Remy akalugaran tayo. Oh, anya nga iti makunang bakit? Ay nawaw. Anya ko maitakanyak no nangabak. Di ka agpatangken ako na. Tsambalaang day ta. Saan atyamba day jay bakit? Talaga nga iso ti kayat dagiti tattao. Kung nagtumot kan ka, saan nga amin abotante ket mangilako iti butos na? Nangabak? Ano nangabak? Awad bibiyang ko. Ammom bakit? Agpakumbabakan. Naibabain ka lang arudan iti panagdawdawat mo iti kwarta iti tiyempo ti panagkakampanya. Ingatong pailaang mat ti pride mo akasta? Awanan ti maramida, tanalpas matan ti amin. May sublik pa'y nga ron, tinapalabas. Wen, di mo maisubli tinapalabas. Ngam agbalin ko mga adal tinapasamak ken ka. Tainton sumaruno, di ka agbalin arupat kwarta. Saan aga po taawan tinaawat mo iti may sa kandidato ket dadailemon. No iso ti mapagasatan nga agtugaw. Awan agbain kanto adumawat iti tulong kadakwada. Ay, nawaw! Pudno akasapulan tayo ti kwarta. Ngam di tay kumaagbalin arupat kwarta. Kas may sa abutante, adalata kumamat makuna a prinsipyo tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Ay nawaw. Nangala abiting gatang mo itilitsyo na manok, Laura, nakaw. Sikretok laang nanang. Mawa mo ti trabaho. Kung saan mo amang mangtod ti ex mo, iti sustin raw. Iso asya kung tinangaramid iti pamuspusan nanang. Siya kung tinagdiskarte. Ay, ibaga maanuan niya na itadiskarte. Tapno ang mumimot kandidatang mo. Sikretok lang dayjay nanang. San amabalin amamuan nyo? Alangin nyo kit din tiyaw awat ko. Tapno da pangaldawan nyo kan tatang. Sumurik ka pa mo Sapay na ibas ti turog ti apo ko. Agawid kami matlaang iti pagababangan mi nanang. Ay, anya nga tano ang naud kayo laangan dito'y balay. Tapno, saan nga isupay ti abang nga baybayadan nyo ijay? Amok ti ugali ni manang nanang. Amang ano at damanon may bagana dayjay. Mawan ti pagdanagap. Tas yak ti makaamaw makisarita kan ni manang maw. Adamot ti balay na ijay Manila. Nangalaang iti leksyon,
Ninita bakit? Inyog ni Laura nga anak ta. Ay nawaw, nangalaan naman iting gatang na. Sinalutsod ka. Hindi na mo iba ka. Sikrito ka numay. Ayan da ngayon, di nak inuray mag. Nagawid da ni ti pagababaganda. Inbagak may ta dumagas da payagam di mo kaya ti anak ta. Nuapay ngamin, adi na kayat ti agnaag diti balay Mabuta ang iti baga ni manang na. Wan nga masayang mo ti abang abay-bayadan na. Amangan numaurnumanin ti utang na itilanli dida. Kasaritap ti anak mo lakay. Mapilitan mo't lang dayjay, nuawadon ti kwartada. Ni, si kamot gayam ti masalaw ko, Laura. Gamit yun mo, ito binagkat mo. Ay, wan, agakar kami iti ayanda tatang. Ay, may mayat pa'y mare. Makatipid kayo iti abang. Kun adapay ti kadwam, amang awir iti anak mo. Ay, wan Ay, isi ka nga Anya nga, dyan nakita nga ipopost mo iti Facebook. Tutorial day jay. No kasano ti agdait, mare. No kasta, isumatan ti trabaho mita. Mawin amare. Barang agsweldo akmat. Isumot ati, pakakumikuma kita. Narigat day tamari. Nang runa ka saan ka maasikat. Narigat, ngam ipadas tay latta, mare. Tutorials mo't ket di ti ipupus ko, mare. Saan akum kompormi? Anya ti i-edit mo a video dita. Bakit? Tutorial lakay. Ay nawa, ang vlog ka samot din bakit? Isumot ti uso ita. Supay mo't dati masweldok dito'y lakay. Awan mo ti dagas na gidea. May mayatag diskarte. Ngam tag daw-dawat dita. Ay, puno day ta. Nakababain, timang namnama iti pabor, ang naggapo iti sabali a tao. Saan mo't akanayon kahit nga damang mangtay. Tiyanak ta. Nakaturugan. Iso nga intuloy ko manin ate raramida. Mala, ilagpas mo da ito ta siya akong tagluto. Ayaban kan tulat ta numangantayon bakit? Agyaman naklakay. Tapno addaman ti maipus ko itarabi eh. Ay, gawa na. Ay, uwan gayam. Sinigang at tilapia laang ti ilutom. Iso ti pangrabyan tayo lakay. Kung nakaluto ka kaday, ti pamigat bakit? Pasensya ka. Nabayagan ka nang iway-way iti tarakan tayo. Nakaluto ako lakay. Si kalaagan ti maururay. Dalaw rangay. Nakaturog na pailaan. Ay nawaw, kano aldawan. Napuyat sa dayjay di rabi ay. Ay na yun day tanga anak ta. Anya tinapuyatan na ngay. Awam mo trabaho na. Bayam, kasaritak to intong bakarieng. No, kayat na, gaplay laagan iti trabaho. Ta siya kung ti makaamaw mga awir iti apuko ta. Wala no kayat na. Kapilitan na. Naskan nga trabaho para kadakwada iti anak na. Anya ti planom, Laura nakaw. Plano? Why? Awan ka ti planom nga agtrabaho nakaw. Adaak magtamangaw awir iti apukaw. Ay nawaw, adamat trabaho nanang. Anya trabaho ti dakdakamatam. Bastad na nanang. Ludan nakman kit di. Ananwam ti load. Anya kumapay. Usarak iti trabaho ka. Ay nawaw. Anya day trabaho maya anak ko. Basta. Ipaload yun ti number ko iti tersena. Barang makapag-diskartiyak iti pangaldawan tayo. Anya? Sa dino ti papanam, di manakaw. Inakman ni tulad ti kurtina nga order ni Ma'am Vina, nana. Ay nawaw.
No kasta, agdadait kalatta iti kurtina nga aging gaita na kong. Wen nana, isupay ano at dati agorter. Saan ka day, naggidan kayo kan ni Laura nga anak ko, nagpas ngay iday? Sino nga iti mga asikaso, iti anak mo? No, sana busy nila kay ko. Rumwarak mo't nga deliver nana. Kat no daduma, iranak ti agdait, no kasya nakaturog ti anak ko. Naimbagpaikin ka. Nalaing ka nga diskarte. Ay, wen nana. Agraman tutorial videos nagaramid akmutan. Ta isupay kunak no adamot ati masweldo. Ay, wala. Iti kinangin na ti magatgatang ita panawan. Saanin nga umanay ti may sa source of income ako nada. No kasta kumama ni Laura o di, mayat kumamay. Sika man ang timasalaw ko, Laura. Kasla, madi timud mo Di ka man agindi di ammo dita si ka Gemma. Amok nga ammom no apay. Ti ka di maipapan iti nakaapam iti may sa apos ti sikat a vlogger dito'y lugar tayo ti makagapo mare. Ammo matgayam. Kundi na magkapailang mo. Panagkunaket awan mo ti dakes iti naibagana. Kat na imbabay na iti comment section. Ti kunana kat agsapul tayo kano iti trabaho. Urean niya trabaho basta legal. Saan tayo amang namnama iti ited ti sabali a tao. At least, sa anak at trying hard nga agbalin a vlogger, saan akas iti daduma dita. Abay akas tamat ng ti bagbagam mare. Siyak samot ti patama ama. Sika talaga. No, agsasaong ka kunamlan asino ka mat. At least, siyak sa anak amang namnama iti online limos ako na damare. Ar-aramid ti kabailak tapno adda ti sweldo. Ay nawaw, inayadom nga isirtirita anak ko. Nakaturog ti anak mo. Marurudak nga rod tatang. Anya man ti pakarurudam. Dayjay a Gemma kunamlan asino akalalay nga nagsasao. Anya ti imbaga na kang kaya. Agraman ti panagdawat ko iti tulong kadag iti sikat a vloggers, pakibiyangan na pay. No kasta, rito ti ipampanakil mo trabaho. Ti agdawat iti online. Tatang. No kabailam lakit iti agtrabaho anak ko, agtrabaho ka. Kitab nagiti daduma single mother dita. Nalaing dangag diskarte. Narigat badlang numang namnama kay ti ite, ti sabali a tao. Diyan nga rod kaya't ti mabambanog tatang. Unay ka na yan ako. Si kanto ti nakakaase, no mairuam ka nga agdaw-dawan. Anya di imbaga ni tatang mo kanyak. Agpalpalama ka kanaw iti online. Anya nga agpalpalamamot asasawin nyo, nanang. Dumaw dawat ka kanaw iti kwarta iti online na nakaw. Ay nawaw, agpatpatulong aklaang tapno at damay gatang tigatas kendaya per nanang. Na, tairaman mo pa iti anak mo. Sana daks ti dumawat, nanang. Wala, kastakit day na kanayaw. Magnamnama kan, iti ti tao kan ka. Nalakla ka at trabaho day tananang. Saan akas iti daduma dita at trying hard launay. Kas kumakin ni Gemma. Na, ay, agbain kamot Laura anak ko. Di mo yawan ni Jima. Taadayaw tinagbautan yaw. Nagagad day jay akalugaran tayaw. Ang daman ti salud-sudak, Gemma, bakit? Anya day talakay. Pagtrabawan ni Laura ita, Ha? inaldaw ko malabasan dito paraangan da. Ti cellphone na ti igaman na.
Naidumduma nga ruti trabaho na dayjay lakay. Ay, nawa. Kasano na idumduma? Online limos ti trabaho ni Laura. Nalaklakan sa piman dayjay. Kasano nga online limos? Saan ka mawata na? Agdaw-dawat iti kwarta kadagiti sikat a vloggers lakay. Namin adwa nakitak ti comment na. Pang diaper ken panggatas laeng ti anak ko. Kun kunana mo ten. Anya? Wan, nairuam iti dawat day a tao. Usaran na pa iti anak na. Malagip ko kat adda ti nakaapa na iti comment section idi na palabas sa bulan. Talaga nga rod asadot Adamot ti mga awir iti anak na. Ay, day tangarud kat. Di nakit di gundawayan Ne, agim-impake ka man, anak. Pumanaw kami iti daytoy a lugar, tatang. Ay, nawa, sa dino ti papananyaw. Agabang kami manan Nasaysayatan ti kasjay, tatang. Naupay ka ka na itimbaga nila ng mo. Da kayo tinang ibaga nga agnaed kami dito Sa ita, kasta ti bagbaga na. Saan laeng akayat ni nanang mo, tikas na nga ar-aramidam. Nakababay, no day tagdaw-dawat iti online, ti ar-aramidam, anak. Makikita pa iti tagduma kalugaran tayo. Dinak ngamin maawatan mo Nagboluntaryo ni nanang mo, amang aware iti anak mo. Tapno makapagtrabaho ka, di mo makayat. San ka pinadakil asado, anak? Awan lang haruden ti suporta ti ex mo iti anak ngayo. Agsadot-sadot ka ba'y? Kanyan tulangin ti pagbanagan ti biyagyo no kasta. Manawa talaga Laura, bakit? Bayam Ay, kasano tapo ko ta? No agrigat da. Agsublidan tumulang dito'y balay. Kasano nga rod no at dati dako sa mapasamak kadakwana. Ay nawaw. Sana'y nga ubing ti anak talakay. Sabay saan adata tinang papanaw kuana. Desisyon na mo day ta. Sa bagay, Hindi ka unay madanagan. Tapno, damo lang nga ti pagadalan na. Malagip mo ka day, ti utang da iti sigud alan lady da binayadan tayo day. word. No kasta, magnamnama iti online limaws day ta Laura. Dumteng to ti alaw, maawanan da. Kat no mapasamak day ta, siguradaw, data ti pagkamangan na. Imanaw ka nung magayam ni Laura, bakit? Wen, agab-abang da di tayan ni Nana Panyang. Ay, nawaw. Sayang ti kwarta. Nasaktan ngamin ka no, iti insawang ni Nana Ninita ken kuana. Maramot lang iti pagsayatan na dayjay. Kumaa, ngam dinan samot maawatan. Makitkitak ka dagiti comment na iti post dagiti sikat a vlogger. Kasla nakakaasi unay, ang sadot mo't. Di namot kayat ti agling-et. Naimbagman. Tadda ti maas siya namang ti korta kengwana. Ay na, italaang dayta. Ken sagpaminsa laang mo't. Sana ka na yun. Narigat ti kastabiyag, bakit? Dayta nga rod ket lakay. Iso nga aggaggagitak. Tadyak kayat ti maitulad ken ni Laura amang namnamalaang iti online limos. Makatawanan ti napalabas. Sipon pimanaw Laura diti balay, bakit? Maging gaita. At dada iti ayan dapat niyang. Ijay ti pag-abangan da. Nalabsak ida ka iti dinaminsan. Kumusta mo't nga tanti ka sa saday jay? Ay, dakal, tinagbaliwan na lakay. Si Mixe. Anya? Amangan mo no kurang tikang kananan. Binagaam ko man ang agawid ng tuyan. Nuaramidak dayta. Amangan no panunutun na nga okay lang. Tikas na nga raramidon na lakay.
Bayan tapay lang. Tapno at dapagnakman na. Ay. Amangan mo't no iso ti pakaalaan na iti sakit na. Relax ka lang kaday. Naskay nga nakam day dyan nga anak ta. Ngamin, adamot ti anak na. Sabay sa, lumaklakay kan bumakbakutan. No di pa ila sursurwan at umakdar iti bukod na saka ayawan na. Kaasin tumulang. Laura! Apay akas lanaklat ka, nakakita kanya. Ay, si Mixi ka mo tan. Anya kumaitakin ka. Ala, saan akas ta ti pamagim idi? Awanan bibiyang mo. Di ka man feeling concerned dita. Ay, nalipata kung ti saan ta ang nagkinaawatan idi. Ta syempre, madanagan nakin ka. Tadamot ti nagkaduaan ta idi high school tayo pay laeng. Saan ka di? Nanang, tatang, Puno magayam, tinako na ni nanang mo. Si Mixi ka. kimutungak iti stress ko, tata. Dayta, ti bunga dagiti kamali a desisyon mo, anak ko. Amok itan, nanang. No di mga kada kayo idi. No insardeng ko day nga online limos. No nagtrabaho ako ma, nasayat ko mati kasasad mita. Ay, una anak ka. Saan kay kuma anarigatan? Anya nga rodan ti plano ita. Agsubliak dito'y balay, tatang. Agtrabaho ako ma, tapno makabayad ak matlang iti utang ko. Una, mayat dayta na panunot mo. Siya ka unti makaamaw iti apu ka. Agyaman ak launay, nanang. Agyaman ak tada kayo latta di tamang tultulong kanya. Uray nagkamaliak. Ay, nawaw! Di mo namnamaan ti ited ti sabali a tao. No kabaalam lakit di ti agtrabaho, aggagat ka. Iti kasta kat nasaya at ti masakbayan ti pamilyam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdungan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Asino ti kinasaritam iti cellphone mo bakit? Tigayim ko, agurdarak iti prutas kan kwa na. Ananon ti prutas? Aramatik iti negosyo. Padasak mamati aglako iti fruit shake kan ice candy. Ayun na. Aglaw ka man ti ice. Sigurado nga ado ti gumatang. Nang runag at napulot ti panawon ita. Okay lang nga rod kan ka, kasayak ti urnong ta. Ay nawa. Apikin na saan? Tinapatag kat nasaya. Tipong saram bagay. Agyaman aklao na ilakay. Gumatang ka ti may sa freezer. Tapno at dati aramatan. Wen, ang mga nuinton sumaruno alawas, rugya kon ti aglako. Komplet wag pa'y amin ti gamit ko. Wan bakit? Agkanvas ka nga umuna iti freezer. Kumusta nga bagay? Ada ka iti nakita mo freezer? At dalakay, iso lang ta nakaginginamot. Manwaya. 25,000. Ay nawa. Nakangin-ngina mo tayo. Wen tadakkel day jay, malaon na ti manong ice candy. Isuwaro din ti katangan. Wen no manugot ka lakit di lakay.
No naita ti kayat mo, iso ti katangin ta. Kas na ko namitay. Ado ti malaon na, di isom. Sublian ta nga rod inton bigat. Tapno marugyak matan ti aglako lakay. At akadimat lang gimatang itinakom bakit. Manmano nga rod lakay. Tinapatag, adda. Adamat kit di ah. Ipadas mo ti agpost di Facebook, bakit? Itagnak, tapno makita dagiti kalugaran tayo. Wan, i-edit ko pa'y nga umuna lakay. Ayun kayam. Lumabas ka kadi iti ayan damari sa inton bigat. Way, dalan ko mo ti paraangan da no kasta mapanak iti bangkag tayo. Idagas mong tuman ti order da nga ice candy. Ayaw na. Tapno saan na masapul ang mapangga ijay. Sabay nakapudpudot, kinawan ti mga awir iti anak ta. Un nga rod. Anong sampay lang asika ti para deliver lakay. Way, kasta talaga, bakit? Masapul nga tinulong ta. Nakita ti karatula, iti paraangan nyo, Peter anak ko. Aglaklako ba't gaya min ni misis mo, iti askin din. Wantatang, ipalas na kanumay. Mayat dita, isupay no adda ti maurnong aganan siya na. Mayat dita ni gusto ito, tanapudot ti panawan. Wan nga ron tatang, barang atunto ti gumatangkin ko ana. Manula ang tinapaglakwan na di kalman. Wen takarong rugi nakit nga ron. San pa nga mo dagiti kalugaran tayo nga adda ti kasdi ala ko na. Iso binagak nga positive Facebook, tatang. Ay wen, mayat mitlaag no ipus na iti Facebook. Tapno ato, ti makakita. Naimbaglaangan ta nagawid kan lakay. Apay ko mabangay. Sika kumapay ti mga wir iti anak ta. At lakad mo. Mapan ko i-deliver ti order ti karo ba? Ay skin din sa mo data. Wan, iso ti mabili ita. Nala, mapan mo i-deliver, tapno malpasin. Agyaman naklaunay lakay. Makan kalat ta mabisin ka. Ada ti inlutok amasida. Ni baby ada iti silid ta. Nakaturog manan. Lumabas akpay, Auntie Rita. Ay nawaw, si kamat gaya madilina. Sa dino ti papanam, mapan ko'y deliver ti order da nga ice candy, Auntie. No kasta, aglaklako kamat gaya man iti ice candy. When, Auntie, diyo ka din nakita ti in-post ko iti Facebook? Ay, saan na kong? Nabayagan sa anak nga agpis-Facebook. Nan, kita man talakom. Ada ti flavor avocado, mangga, milk, ken chocolate, Auntie. Dahito ti sample ko, no kayat yu makita. Ay nawaw, kasla naimas tila ako ma. Ay wan naimas tado ti gatas na, Auntie. Agorderak mamata no maramanak. Anya flavor ti kayat mo, Auntie? Sagdudua per flavor. Sag mamano gaminan ti maysa? 15 pesos lang ti kastoy a size, Auntie. Sige. Agorderak iti 8. Kaanaw nga i-deliver mau? Ay, inton madamdamamat lang, Auntie. Adda pa'y mat extra na bati dya balay? Malaban nga, Rod. Mayat nga paiso ti mangan iti ice candy ita. Nabara ti panawan. Ay maririta. Anya dyan nakita nga intulod ti asawa ti kaanakak iti ayan yaw. Ice candy, mare. Ay nawaw. No kasta, aglaklako mo ten iti ice candy day jay nga Adelina. Wen, ti kunana kanya ket adda kanu in-post na iti Facebook na. Gamjak ba nakita ta sa anak mo ta kanayon nga Facebook. Nana, mabit man lang ta i-search ko tinagan na iti Facebook. Saan ko nga bin a friend iti Facebook day jay a babae? Naimas tila ko na nga ice candy, mare. Ado ti gatas na. Ay nawaw, mga asar ka kaday maririta. Ne, saan, mare? Idanya ko maaga po nga saran ka. Abo mate, adala ko may nga ice candy. Ay, kwa, mare. Iti day ta nga Adelina pa'y laang matig matangam.
Naraman na ako, ti ice candy ala ko, mare. Kaya't kumataramanan tila ako ni Adelina, iso agim matangak. Kahit sino nga raw tinaimimas ti ice candy ala ko na. No para kanya, ang panamata na imas. Ay, saan kami nga agka-level iti dayjay nga Adelina? Iso ang masigurado, naimimas ti ice candy ala ko, ngam iti ice candy ala ko na. Amaw Manong Samuel, talaga tsak magustuhan ti ugali ti manugang mo. Ay nawa, ayat kahit mo sa wendil. Agasam ngay, aglako ki di kanumot iti ice candy. Anya ko ba tidagas na itidayta? No kayat mo't niya dilina, ti agla ko. Abo naman nga aglaklako kami iti ice candy. Apay ngay, a kompetisyonan na kami pailaan. Sa bali mo't a flavor ta iskindi, tila ko lang. Una, ngamga po iti kasta ngay naramid na. Nabawasan ti customer kaw. Egit, kasta talaga at iniguso. Ha? Talaga kit di nga awan ti respeto day taan na ikamkamang. Di ka agsaw ti kasta. Kaskin ka. Kasapulan mo't nadili na ti kwarta. Iso ang nagdesisyon nga agla ko ba? Naglawag, Manong! Naglawag nga awan ti respeto na. Iso lang nga rudon tinaikamkamang. Kasta pa ilaang mati aramidon na. Pa! Umayak man, maki-standby, Marinelle. Ay ka umay kalaang Saan mo't amay parik? Ay nawaw, madititono ti boses mo, amare. Una, tabasit laang mati na paglakwa kita. Ado ti tao iti ayanda Adelina itay. Customer na mo ngaminan, dagiti customer ka. Kasta talaga ti negosyo, mare. Amo, mare, agburek at talaga ti tarakin kwada. Bay ama, tag negosyo mo't mare. Saan kumasikat ti agbalin alapad, tapno magunod na mo't dagiti arapaap na. Kasanaw, agpadamot nga is candy tila ko may. Isuman lang ti amok ana ikamkama nga kasta. Awan ng respetaw. Agpada kayo laang akayat na ti umasenso, mare. Sa maysa, awan ko matipagsakitan tinakam mo. Panunutam nga asawa ti kaanakam ni Adelina. Aglaklako ka magaya man, iti ice candy Adelina. Ay, when auntie, isupay mo't Apaya naglako ka pailaang iti ice candy, kat amumat nga adamot lakaw. Ne, adayo matitirsena yo, auntie. Ay saan? Siyak laang ti aglako iti ice candy dito yung lugar tayo. No maibus talakom, di ka nagararami. Aglako ka laangan iti fruit shake no isaw. Ngam, ice candy ti bestseller ko, auntie. Na, talaga ka di ngawan ti respetom kada kami ang naikamangam. Naikamkamang ka lang, ngam kastapay ti ugalim. An aramidak daytoy. Tadamat arapaap ko para iti pamilyak, auntie. Ti ibagam kit day, agtutulad ka. Bastos ang naikamkamang. Sana gaputan naglakwak iti ice candy, kat awanan respeto kada kayo, auntie. Ay di ka nagpalawag. Sa bagay, madlaw mo ngamin. Panagrup-rupang pailaan kat amu ko nga awan ti respetaw. Anya, para laang iti ice candy? Baga andak iti kasta, auntie? Anya ti may baga ni Antinelli, iti may diti balay bakay. Jak amo ka ni antim lakay. Umay nakit diap apaan gapula ang iti dayta nga ice candy. Anya, Naglakwak lang iti ice candy. Gaputa kayat kumatiag negosyo. Bagaan nakit din nga awanan iti respeto. oo na yun ante. Nagado tinagsasakit a balikas na kanyak idimay. Kasaritak tuman ante. Ay, saanan lakay? Bayam ama ka amiris. Bakit matan? Siyak tumanan ti umay na darupan numapan kay ti ayanda. Ay, sana mabaling agul uli magtayo lang bakit? Iso mapangkuman kasarita. Abay manakas dyan, Tinelli. Apay,
Nagpulong ti asawam nga awanan baen. Ante, saan aga putagpada kayong aglaklako ita iskindi? Kat awanan ti respeto na kada kayo. Ay, nalawag may nga agtutulad ti asawam. Na ikamkamang laeng kastakit din ti ugalyen na dito'y lugar tayaw. Nasaya at ataot asawa kante. Na, anya launay ti impakpakan day ta babae ken kaaya kaanakan. Uray makitkita ti ebidensya, isulat ta ti kanunungam. Kaputan na akas ti rumrumor itingiwat yon te. Na, Para lang ita iskindi. Mapanyop apaan ti asawa. Saan ka ti ada kayo ti awanan respeto iti kastangar aramidan nyo? Ante? Hindi pa'y napalabas a bulan a makadlawa ka, Marinelli. Adda ka di diyo nagkinawatan kini Peter a kaanakam? kasanaw, kanunungan na ti dakas nga aramid ti asawa na. Makapa-stress. Ay, kendi manan ti makagapaw. Aywan maray, ang sanak nga agpaabak iti dayta na ikamkamang. Anya ti arabidang mare. Ibabak ti presyo ti ice candy alakaw. Amangan mat numalugi ka. Ay samo siguro maray. Kita lang, no anya ti reaksyon dayta adilina no maamuan na. Ang nalaklaka ti lakok nga ice candy ngam itilako na. Ay unay kan mare. Saan mo ta masapul nga aramidam ti kasta? Imbis nga ag-focus ka kadagiti kakompetensyam. Ag-focus ka kit di iti lakom kan kadagiti customer mo. Isandang kung samat ti panaglakok iti ice candy lakay. Ay nawa, sayang matabakat eh. Mano abulan na nagurguraan nak ni Antim. Saan mo na ba sulday tabakit? Kita ma, kit uray ni Tess Akaruba, aglaklako mo tin ites kindi. Nakitak day jay. Ngam saan mo't adarupan ni Antim? Siyempre, palaban mo day ta ates bakit? Agpinungod dalakid ti kinandi, numapanpay lang ni Auntie di tabalayda. Nung kasta nga ron, talaga asyaklaang ti pagpupudutan ni Antim. Ay na, di mo ni kaso no anyaman ti bagbagan ni Auntie bakit? Ituloy mo kiti ti panaglakom ites kindi, ken fruit shake. Sayang tinarugyam. 10 pesos lang. Ti ice kindi nili, adin ko. Wena, tsakaw tinag-adjust iti manugang mo nga tutulan. Saan kumakas na ti bagam? Pudnumay, na ikamkamang laang dayta nga adilina dito'y lugar tayo. Ngam isupay laang matikasta. Di na amaw ti makibagay. Nuapay ang pagpupudutam ni Adelila. Tapno mo, uray ni Tess Akaruba aglaklako mo itas kindi. Ay, naimbag ka ni Tess, ta saan tayo akabagyan? Ni Adelina ngay. Yeah. Part of the family. Ngamay na, kompetensyaon na pailaang may. Nayapaw, talaga nga agparikuta kaon maririta. Lugi ak itilakop nga iskenday. Ay nawaw, manuti na logikan ka. Ay, medyo dakkel mo't maray. Apay ngamin nga imbabam ti presyo, mare. Basol nga min dayta nga Adelina. No saan kuma naglako iti ice kinde o di mayat kuma? Saan kuma malugay? Sarda nga mo ni Adelina, mare. Ag-focus ka kidi ngamin iti negosyo. Saan at negosyo ti sabali ataw ti pakibibiyangam. Ay, nasakit nga rutinakam ko, maray. Day talaang mayt, ana ikamkamang ti numero 1 amang kompetensya kanyak dito lugar tayaw. Dayta a mindset mo ti makagapuno apay analogi ka, maray. Awan lat pabasulam no di ti manugang mo. Agmubon kan, maray. No siyak ti sika, dumawat kakit di itik tips ka ni Adelina. Nang runa ti timplana, tatalaga na imas ti ice candy alako na. Adelina, gumatangak man iti ice candy alakom. Auntie Nelly? Kaya't ko aramanan ti timplam. Amangan numayat ngamin ti timplam, iso nga adaw ti customer mo. Anya ang flavor ti kayat mo, auntie?
Tay abukado no addapay. Mabit lang, ante, tayalaan ka. Ay, pasensyakan ka di kadagiti na isawsawang ko ken kaiday. Nakaw. Sana may parbeng tikas dyan nga insawsawang kaw. Napakawan kayon, ante. Ay, agyaman ak unay, nakaw. Inton sumaro, no? Ang focus kayo iti negosyo yo, ante. Saan kat akadagiti pada yung aglakla ko? Sayang laeng ti oras. No ti ayan ti atensyon tayo. Kat iti mang padpadakes kadagiti kakumpetensya tayo. Ay, nawaw! Di mo apaan dagiti kabagyam no kayat damet ti agnegosyo. Imbes a makiapa ka, ipamaysamkit di ti atensyon mo iti negosyo. Tapno agtultuloy ti panagprogreso. Well, papagayam, ditan tinaggibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.